Azul fell-ak a Si Crif, merḥba yes-k. Allah yesselmek a Mass Kamel, ɛeslama-inek. Amek i yella werwiḥ? Ça va. Alḥemdulillah. Labas. Allah yejɛel lxir. Ncallah. Lɛebd ad yessaram ayen yelhan, ncallah ad d-yili. Ncallah. L'essentiel la ṣṣeḥḥa. Ṣṣeḥḥa, ad d-yefk Rebbi ṣṣeḥḥa d lehna. Ṣṣeḥḥa, ṣṣeḥḥa bab-is ma yeḥrez ṣṣeḥḥa-s iḥuder-itt. D win i d ṣṣeḥ. Ay d ṣṣeḥ. Akka. Ad aɣ-ahat ad nkemmel kan deg wawal-agi n ṣṣeḥḥa. Acu i tzemreḍ ad d-tiniḍ d lwaǧeb ɣef lɛebd ad iḥader ṣṣeḥḥa-s, ula d win k-iḥemmlen ma iweṣṣa-k ad k-yini ttḥadar iman-ik, ttḥadar ṣṣeḥḥa-k. Aṭas i k-yettwalin di tmura n lberrani i merra, iɣraben-nneɣ. Twalaḍ zik mi iruḥ yiwen ɣer lɣerba, qqaren-as ttḥadar iman-ik, ečč akken ilha, els akken ilha. D acu ara d-tiniḍ akk, ama i wagad yellan dagi di tmurt, ama i wagad yellan di lɣerba, ɣef d acu i d ṣṣeḥ di ddunit? Ṣṣeḥ di ddunit d ṣṣeḥ. Tamezwarut d ṣṣeḥ. Lɛebd ma yehder ṣṣeḥ, ad yeslek ɛla xir. Xaṭer ma txalṭeḍ amdan, ad telḥuḍ d yiwen d aḥbib, neɣ d acrik, neɣ d gma-k, neɣ d win gi telḥiḍ akk di ddunit, ulac am ṣṣeḥ ma t-yezreɛ bab-is. Ṣṣeḥ, lɛebd qqaren-ak ṣṣeḥ yettcewwiq kul ass, lekdeb yettcewwiq yiwwas. Alors ṣṣeḥḥa n wemdan, tamezwarut, ṣṣeḥḥa-ines d ṣṣeḥ. Ilaq ad yili iṣeḥḥa. Ṣṣeḥḥa n wemdan d lɛebd iṣeḥḥan. Lɛebd ixeddmen ayen yelhan, iheddren tidet. D win akk i d ṣṣeḥḥa tamezwarut n bab-is. Umbeɛd ṣṣeḥḥa n tseǧǧa n bnadem, asmi tenṭeq ddunit, d ṣṣeḥḥa i ineṭqen ar wemdan, tenna-yas: "Ḥerz-iyi, ad k-ḥadreɣ." Mi tḥerzeḍ ṣṣeḥḥa-k, ad tbeddeḍ ar ṣṣeḥḥa-k, ama di lmakla, ama deg uxemmem, di kullec, ad tḥerzeḍ ṣṣeḥḥa-k, ad tḥader tteǧǧa-k. Tteǧǧa-k d ṣṣeḥḥa-k ad tt-iḥader, mi ṣṣeḥḥa ar ɣur-k i tella ma tḥudreḍ-tt. Mi ṣṣeḥḥa tamezwarut akk yellan di bnadem, d acu i d ṣṣeḥḥa? D ṣṣeḥ. Mi yesɛa bab-is ṣṣeḥ, iṣeḥḥa. Ula nekkni nxeddem leswaq, nleḥḥu ɣef leswaq, ad d-iruḥ yiwen ad k-id-yesteqsi ad yezzenz lmal i yiwen neɣ lḥaǧa, ad k-yini: "A leflani, ma iṣeḥḥa wahi?" Mačči d ṣṣeḥḥa-agi n tuzert, neɣ ma iṣeḥḥa, yesɛa ṣṣeḥ. Alors ṣṣeḥḥa n bnadem d ṣṣeḥ akk i d tamezwarut di ddunit. Ak-yeɛfu Rebbi. Ccix Muḥend deg wawal-is, xaṭer ma txeddmeḍ lxir, telliḍ tṣeḥḥaḍ d bab lxir, yenna-yas: "Bab lxir leɛmer yendim, bab n ccer leɛmer yeddim. Nekkni nettalas aleqqim, kullec i Rebbi ma d-yeqqim." Ṣafi, ulac akk am ṣṣeḥ di ddunit. D ṣṣeḥ akk i yellan di ddunit, d lsas n wemdan. Ma d argaz ama d tameṭṭut, d ṣṣeḥ i d lsas n wemdan. D awal lɛali. D awal yiwet teqsiṭ a Mass Kamel. Naɛam. Llan tlata watmaten. I tlata yid-sen d atmaten. Yemmut baba-tsen, yeǧǧa-yasen-d yiwen umkan. Ḥaca amerṣu-nni i sen-d-yeǧǧa. D amkan n weẓru d aṣfiḥ. Kkren-d ad ferqen di tlata yid-sen, ferqen-t s lmitra, kul yiwen yewwi lḥeqq-is. Amecṭuḥ deg-sen yewwi di ṭṭerf, ameqqran deg-sen yewwi di tlemmast, alemmas yewwi di ɣer ṭṭerf akkin. Ferqen-t s lmitra. Ḥaca win yesɛan d amkan i ara bnun. Yekker-d umeqqran-nni deg-sen, yebɣa ad yebnu. Yeddem-d yettirasi di tlemmast, sya d gma-s, sya d gma-s. Yettirasi di tlemmast, yekcem-as i wa, yekcem-as i wa. Nutni d gma-tsen ameqqran, sseḍḥan ad neṭqen fell-as, yekcem-asen deg wayla-nsen. Sseḍḥan ad neṭqen, walakin ɣuccen-t s wulawen-nsen, ur t-semmḥen ara. Amkan-nni n weẓru yuɣal yestirasi, zik ulaḥedd la pelle-agi neɣ d agelzim n telwaḥt. Yestirasi ur yufi ara ṣṣeḥ. Cwiṭ iṣurdiyen yesɛa yečča-ten, di ltirasmu-nni yuɣal d akal ar akal. Yewhem. Iruḥ ɣer ccix. A mmi, d acu i tebɣiḍ? Yenna-yas: "Anɛam a ccix, ad k-d-ḥkuɣ. Nesɛa yiwen umkan akkenni d amkan n weẓru d aṣfiḥ. Tura la stirasiɣ, yuɣal d akal ar akal, ur yufi ara yakk ṣṣeḥ." Yenna-yas: "A mmi, amkan-agi n lbiɛ i tuɣeḍ neɣ n lejdud?" Yenna-yas: "Anɛam a ccix, n lejdud, d baba i ɣ-t-id-yeǧǧan." Inna-yas: "Tesɛiḍ atmaten-ik?" Inna-yas: "Di tlata yid-neɣ d atmaten." Inna-yas: "Wwin lḥeqq-nsen?" Inna-yas: "Nɛam a ccix, nferq-itt s lmitr. Kul yiwen yewwi lḥeqq-is. Di tlata yid-neɣ, kul yiwen yewwi lḥeqq-is." Inna-yas: "A mmi, anda i k-id-iṣaḥ?" Inna-yas: "Di tlemmast." Inna-yas: "A mmi, win iḥemmel Ṛebbi, ad t-yeǧɛel Ṛebbi d alemmas deg watmaten-is. Sya d gma-k i d lǧar, sya d gma-k." Yuɣal isekd-it, inna-yas: "Tuɣaleḍ ɣef wayla-k?" Yemmehmeh winna, yeẓra ikcem-asen i sin. Yemmehmeh, inna-yas: "A mmi, rǧu yeshel. Ruḥ uɣal ɣer ṣṣeḥ ad tafeḍ ṣṣeḥ. Uɣal kan s ayla-k n ṣṣeḥ ad tafeḍ ṣṣeḥ. Ṣafi, ka d-yexleq Ṛebbi di ddunit, ulac am ṣṣeḥ. D win d ṣṣeḥ i d ṣṣeḥḥa n wemdan, i d lkenz n wemdan ma yekseb-it. Ulac am tidet." Ad k-yeɛfu Ṛebbi. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a mmi. Déjà mi d-tenniḍ kan, tesdukleḍ-d, tenniḍ-d ma ṣṣeḥḥa n lǧessa, tekk-d di ṣṣeḥ. Di ṣṣeḥ. Ahat ṣṣeḥḥa-agi ma tesɛa umdan daxel, zeɛma ad d-tiniḍ teffeɣ-d ar berra, ad d-iban ɣef lǧessa-s. Yettban-d. Yettban-d d ayen yellan deg umdan, qqaren-ak at zik, ma ayen yellan deg wul-ik ad d-iban ɣef wudem-ik. Même di leḥsed, lɛebd lebɛid yellan d aḥessad, yettban lbuɣeḍ ɣef wudem-is. Win iweznen ddunit deg umeslay, bab lxir. Ad tɛeqleḍ deg umeslay ma k-d-ihedder. Yesɛa ttqayda umeslay, wamma tettafeḍ ur yessusum ara. Lɛebd yellan d lḥased, ad k-d-ihedder s leḥsed. S leḥsed ad k-d-ihedder, alors qqaren-ak ayen yellan deg wul n lɛebd yettban-d ɣef wudem n lɛebd. Yettali-d di lhedra ad tɛeqleḍ amdan. Tidet, ma k-inin at zik, tidet ur tesɛi ara ṭurnat. Ṣṣeḥ, iban ubrid-is, yenǧer. Ma d lɛebd ur nṣeḥḥa ara, mačči d ṣṣeḥḥa kan d-teǧǧa a mmi. Ṣṣeḥḥa d ttqɛida n bnadem, d lsas n bnadem. D win akk i d ṣṣeḥ di ddunit. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa i keččini. Ay, salam.